Acompáñame a ver estas mini huellitas tan bonitas que nos acaban de llegar. Vean estas bellezas. Y son chiquititas. Miren como 1 centímetro, pero vean, también son como muy pegajosas. Y tienen como brillitos. Y vean, están súper bonitas. Vienen en distintos colores. Color rosita, azul. Y como les digo, son miniaturas. Están súper bonitas. Y se sienten, como súper apachurrables. Vean estas bellezas.